Izikhululo zamapolisa ezimalunga namashumi amane azikwazi ukugcina imipu engenisiweyo okuchazwe ngethuba kuqhutywa iseshoni yenkqubo yoxolelo elungiselelwe abantu abafuna ukungenisa imipu emapoliseni. Le seshoni ibibanjelwe eLinden eRhawutini namhlanje. Ngamakhulukhulu emipu engasafunwayo nengekho semthethweni engenisiweyo okoko ithe yaqala le nkqubo kaDisemba walunyaka uphelileyo. Chris van den Berg usebenze kule venkile ethengisa imipu susela ngo-2004 sethengisele abantu abangaphaya kwe-13,000. Do you even check perhaps my background, perhaps? I do nothing. To possess a firearm, you must have a license for it. Uthi ugcine imipu engenabanikazi kodwa uthi akanalwazi lokuba le mipu yabandakanyeka kusini na kuzenzo zolwaphulomthetho. You wouldn't know that. I wouldn't know that. Uthi uthatha isigqibo sokuba nikezele ngayo esipoliseni. It's obsolete, it's worn. You can't sell a gun which has worked a lot and it's cracked and it's a danger to any person. I don't sell stuff like that. Give it to the police, let them destroy it. Chris unikezele ngemipu engaphaya kwe-298 kwaye iseza kuvavanywa ijongwe ukuba ayibandakanyeki na kulwaphulomthetho. Well, it could be 2,900. Dead bodies. Emva kwale seshoni umphathiswa uye wahlatywa ngemibuzo zintatheli. Are we actually proactive enough? Firearms are stolen from police station. A single gun out of circulation is a success. Ukanti abanye bophula imthetho bangaphakathi kwinkonzo yesipolisa. When we find them, we need to be flushed out of the system. Le mipu ingeniswa kwizikhululo zamapolisa ezithile. There is a gazette. In gazette, we have 46 police stations that are not fit to carry firearms. But we're not going to give you which are they. You are told as you go to say you'll take this there. Otherwise, we'll be making some police stations targets. Kungeniswe imipu engaphaya kwama-2,000 susela ngoDisemba. Uninzi lwemipu engenisiweyo isuka kwiphondo laseGauteng kulandela intshona koloni neKwaZulu Natal. Kodwa kukho inkxalabo ngamaphondo amathathu aphezulu ekungeniswe kuwo le mipu. Most murders in the Republic of South Africa come from these three top provinces. Ukanti le nkqubo yoxolelo lwabantu abanemipu engekho mthethweni iza kuqhuba de ibe nguMeyi kulo nyaka.